Oberleichenträger. To się przytrafiło w jednym szykownym anstalcie pogrzebowym. Kiej i kaj nie miarkuje, ale werci się to posłuchać. Drrr, drrr, dzwoni telefon. Ja, już, moment, stop, Jeronów, ta nasza sprzątaczka zawsze szybnie ten telefon, kaj go nie idzie, no, moment, Marownia, dyżurny kaplicowy. No co, takie miano. A skąd się dzwonicie, panoczku? Ze Zakopanego? No, to daleko jakoś, nie? No, słucham was, panoczku. Jest zakusie, no to uzdejcie do ostatka ze Zakopanego albo ze Mogilna. I że co? We mogile, someście zakopane we mogile, we grobie? No, Jerzech, inodeczko zadziwiony, bo wnet 30 lat sam baką. Jeszcze nigdy żaden do mnie nie glinął, wiecie, ze tamtej zajty. Aha, oni mają mobilniok, ja, komórka. Macie, panoczku, mobilniok we truchle. No, tego to bych nie wypokopił. A oni, panoczku, mają Nokia albo Siemensa? Ja, to jest weselnie gruntne, iste, bo telefonujecie, panoczku, na ten mój stacjonarny telefon. No, to idzie we wasz koszt, we utrata. No przeca idzie powiedzieć i ze zagranicy dzwonicie, ja? To mogę mocka stoć, geldować. No mówią, w reklamach tak mówią, nie? Godają, mówią, nie, godą coś się są mumiją. Ja godą i że chciałbyś taki mobilniok się lajsnąć. Miakujecie, panoczku, są oni 2 metry pod ziemią, a sam taki zasięg. Co? Jako? Nie, ja dociero do mnie, panoczku, co go docie. A czemu się, panoczku, nie zaglingali do domu? Aha, nie pamiętacie numera. No, we tym waszym mobilnioku go przeca mocie. Co? To nie wasza komórka. No to co? Pewnikiem wam ten mobilniok dali do trumny zamiast świętego Łobroska, co ja? Panoczku, ja miarkuję, co to nie masz pasowne, ino chwestelnie rod, co jest chociaż ino u was ten mobilniok. Ja, bo tak bych można do Łobroska godał, albo co? No? Na policję dzwońcie, panoczku, można, co? 8, nie, 9, 7, 8, nie. No coś takiego. Dzwoniliście już, panoczku, ja tam dzwonili, klinkaliście. No i co? Policajty zawdy pytają o miano. Wy nie pamiętacie, panoczku, swojego miana? No, jeden augenblik, no to zaglingajcie do mnie, kiedy się już wspomnicie się swoje miano, ja? A skany macie ten numer do nos sam do mnie? Naprawdę? Na deklu tej truły jest dynga, znaczy się logo firmy pogrzebowej. Toście zaglingali do nich, a oni skierowali was do nos? No to wszystko na isto klar, ja. Znaczy się, panoczku, dzwonicie do mnie z reklamacją. Ja co? Słucham was, panoczku, słucham. Nie dzwonicie za reklamacją. No to o co się ozłajzi? Odkopać. A nie powiedzieli wam, panoczku, jakie procedury nas obowiązywają, jakie są procedury skomplowane ze tym łotówkiem. No jak to jakie? Trzeba złożyć podanie do działu ekshumacji, proszę was, panoczku.
Słucham? Co proszę? Panoczku umżyty, ja sam blank nie grom z wami na zwłoka. Ja miarkuję wasz, panoczku, wasz nieherski szteląg i spomiarkujcie się też ten mój cóż tam. Panoczku, ja na bezrok idę na penzyjo. No i co? Ja was nielegalnie wykopia, a oni już blank legalnie. Też mnie wykopią. Co, wiedzą oni co? Wiedzą oni co? Ja bych się na waszym miejscu festelnie poślęczał, pouważałbych, pomedikował, jeśli się razinku wam to werci. No nie, jest deryny, błoznujasz, pasuja. Co wy, panoczku, na błoznach się nie znocie, aleście są sztywniok. Kiejbych ja był na waszym miejscu ze takim wymiarkowaniem humoru, to wy byście już dawno praskli tą słuchawką. No to co te roski robić? A bo ja wiem, co te roski trzeba robić. No, dobra, żyknijcie mi też, kaj wy to na isto leżycie. No to co? No to ja to mam wiedzieć. Panoczku, co wy się miarkujecie i że wyście nie są same? My mamy ten moderny monitoring, ale ino naziemny. Panoczku, niech oni, chwilka, moment, panoczku, posłuchajcie ino. To we czym żeście tam ślegli, we czym leżycie, to jest to drewniane albo plastik. No to sprasknijcie wedekel. Halo? Spokopił chyba i że mimo dać spokój. A, co byście tam jeszcze, ja są? A ja przecach nie godą, co byście praskli palicą. No, szasnijcie, świtnijcie, panoczku, szłapą, a ja usłyszę. A czemu nie? No ja, papn deklowe lakszuły, to na zichor i że ja nie. Stopiero, stopiero. A rzeknijcie mi, Wartku, glizdy, chroboki, już się tam ci wam jakieś ich pokazali, albo nie? Nie? No, to jest plastik, panoczku. Ale oni u nas tej kaszli nie kupowali, bo my we plastikach już nie chowamy ludzi. Wiecie, bo to nie ma zdrowe dla umżytych. My mamy ino drewniane. My wypożyczujemy trochę związkom zawodowym. Wiecie, protestują. Wiedzą oni co? To znaczy i że co? Co ja bym mogła powiedzieć teraz? I że można byli oni, panoczku, we takim szlapzuchcie, na zichach, we tej śpiączce, co? Ja? No pewnikiem ja? No, to szamo was nie ocucieli. Na poczną się można strejk tych ci tam, ane logów, tych prosza, co prosza? A można to było we Łodzi, panoczku, boczycie, panoczku? W jakimś tam pawilonie. Ford mocie, panoczku, jeszcze amnezjo? Halo, panoczku, a tyś tu już... A co się tak po prawdzie stanęło, żeście, panoczku, się ocucieli? Ja, mobilniok zaglingo. To w to tak naisto do was, paniczku, zadzwonił? Orange ze rechnungiem, ze fakturą. Zaroski, to mocie, panoczku, Nokia. No toż jeden Augenblick. Chwilka. Tam driny mocie przecam taki ten, jest derkusie, jak to jest, jadłosłed, jak to się miano. No, menu. No i, panoczku, mocie to? No i co też tam jest? Taschenrechner, kalkulator? A to nam będzie potrzeba, jak się będziemy do kupy rachować. A cóż ty złoni się myślą, że to wszystko pójdzie na koszt państwa, co? Wszystkie Steuerzahlery będą za to bulić, ja?
Akurat nie, rozłazi się muzyka. Wiedzą oni co? No, nastawcie panoczku jakiś ich szlagier, a my pójdziemy i wiecie, będziemy nasłuchować, można się uda. Co? Co to jest? Głośniej. Cisza na trumpetka? Co to jest? Nie, ta cisza to u nas każdy dzień grają. No to wiedzą oni, to musi być jakiś ich szlagier dla żywy. No, a ja, to mogę ostać, to mogę lecieć. I no, panoczku, dajcie to na pol, na całkikach pętel. No dobra, dzwonia do Kreta. Do Kreta, takie miano kopidoła. No ja uwijam się, gibia się, ja już migom. Co już zaś? Co? Aha, baterio, ja? A ładowarki wam tam panoczku nie dali, nie? Aha, ja miarkuję, tako autokowoj, no, to już no, to nic nie do. Dobra, jedno okamżyk, już glingum. Kurde lebere, musiał się też odsocić Razinku na mojej szychcie. 3 godziny by dłużej pospał, miałby święty pokój. No a teraz czego będzie ci odkopać, odsuć, łoboczyć, co się z nim dzieje? Padnie trupem jeszcze, już zaś zasuć, robota dla głupiego ipty, co, nie? To kaplicowy, pyrsk józel, suche ino jest robota. A jak tam nasze interesy, nasze geschäfty, studenty przyszli już po szydle, no nie miarkujesz po naszemu, po czaszki. Jak się przykludzą, to im rzeknij, co ja mam jedna dla tych symbolów, no dla tych stomatologów. Ja. I słuchaj, no. I ta co sprzedawo, ta handlera, no. Co świecki na groby sprzedawo, no. Ona nie poradzi się doczkać na wince od dzisiejszych pochówków. Nie tam na głównej bramie, tam dalszej. Wiecie, co stercy, ta erna chryzantyma, jak ją mianują. Słuchaj, Józef, jest robota. Musisz pójść do naszej marowni, weźmiesz ze kamerlika Hercowa i przejdziesz się tak po tych wszystkich kwaterach na cmentarzu. Nie, tych po tych kwaterach tam pod płotem. Dobra. No jeszcze dzisiaj, zarodki. Nie, hopie, bez psa, to bo musi być blank cicho. Ja. I słuchaj pozornie, kiedy usłyszysz spod ziemi muzyka, to ten sygnał, jeronie na ganz einfach, spod groba będzie lecieć muzyka. Nie ma tam żadnej meliny. Słuchaj, no co ja godą. Nie ze grobowca. Grobowiec najmują bezdomne. Komorum ci tam mieszkają. Słuchaj, ganz einfach spod kopcyka, słuchaj, ty krecie, słuchaj no. Spod kopcyka będzie lecieć lekko muzyka. Jakujesz? No. Nie robię cię za błozna, nie cisna za barek, słuchaj no, chłopce zmartwychwstać, trzeba mu jakoś ich pomóc. Jak to po co? Coś ty? A nie miarkuję w to na isto jest, nie. No wiesz, co ja jest niewierzący, ale nie lękaj się. Kejno usłyszysz ten twój umiłowany szlagier, wiesz, Jeronie, ten, to weź go, łodkop. No ten twój umiłowany szlagier, co to go zawdy ze uciechą gwizdosz przy zakopowaniu kontmanów i wszystkich umrzychów. No jaki? Już taki jestem, zimny drań. No, posprawił Eugen z Pnioków.